Yua anŭn mông anai mơi bơni kơ abih bang ayŏng adơi ƀôn sang khăp ing Jrai New Free mơthưr kơ ană ƀôn sang ta hăng tơlơi krăp lăng. Abih bang hơdră kơ tơlơi phŭn akha ơi yă mơ̆ng đưm dih rơnŭk Yuan hil nač kơ truh ta ră anai. Yua anŭn tơlơi Yuan hil nač kơ ta lĕ yua ñu thâo kơ ta mơnuih rơgơi, mơnuih thâo khăp, mơnuih thâo čang, mơnuih tơpul. Yua anŭn ơi yă ta đưm đă hlâo lĕ ơi Ba Mñul biă kŏ kơ trŭn kơ bruă rơnŭk Ba Yơrka. Yua anŭn tơlơi anai ih ƀuh laih tơlơi video ba rup ƀơi tlôn anai mơi brơi ih ƀuh ayŏng adơi ƀôn sang khăp ing kơ tơlơi anai. Akŏ ñu anai lĕ FULRO. Yua hơget FULRO lĕ čih viết tắt anai lĕ kơ tơlơi Prăng dưm FULRO anai lĕ jing mơnuih ñu iâu mặt trận, ñu iâu thống nhất đấu tranh, ñu iâu của các sắc tộc bị áp bức, anŭn ñu iâu pơhră lĕ FULRO. Yua hơget lĕ tơpul kơ anai lĕ kơmơi kiăng pơdah nao pơdah rai, kiăng kơ ană ƀôn sang ta ƀuh pơñen. Thâo pơklă rĭm blan mơi pơdah nao rai, brơi ană ƀôn sang ta ƀuh klă kơ tơlơi anai. Anŭn anai ih ƀuh laih màn hình ƀơi tlôn anai, kơ tơlơi ruă ruê kơ FULRO lĕ phân tích. Đa lĕ FULRO sat, FULRO ñu hmâo sat. Pô pơhiăp Yuan kơ lĕ FULRO sat, jing FULRO anai lĕ jing mơnuih arăng tŭ juă. Đuaĭ djăp anih, djăp kwar, đuaĭ dlai tlô, lŏn ala ta pô, đuaĭ ta pô mơ̆n. Yuan kiaŏ pĭ pet. Anŭn ñu Prăng dưm lĕ FULRO. Ñu iâu hiư̆m pă ñu iâu các sắc tộc bị áp bức ñu iâu. Anŭn ñu yap lĕ FULRO. Laih dơ̆ng hăng tơlơi răk pơkiaŏ hĭ. Laih dơ̆ng ñu lĕ là liên minh chính trị, quân sự của các sắc tộc cao nguyên Trung phần. Ñu iâu Cham anai Khmer tồn tại năm 1964 đến năm 1992. Tổ chức này ñu iâu chủ trương đấu tranh cho quyền tự quyết của các sắc tộc thiểu số. Anŭn ñu lĕ hiện thực chiến tranh dù bất cứ nơi nào. Anŭn ñu lĕ kơ tơlơi anai kơdơ̆ng ƀơi lŏn ala ƀơi kơ hmâo kơ tơlơi tŭ juă. Anŭn akŏ ñu lĕ rơnŭk anai lĕ rơnŭk phong trào Ba Yơrka năm 1958. Anŭn tơlơi anai. Ih ƀuh kơ tơlơi pơhră anai mơ̆n wa. Lơ 1 blan 5 thŭn 1958. Hmâo ƀiă mơnuih ñu lĕ hăng tơlơi rơgơi kơnuk kơna pơdŏng đĭ kơ tơlơi bruă, kơ bruă Y Bham Êñuôl, mơnuih Rơđê, thành lập Ba Yơrka anai. Anŭn tơlơi Yuan ñu lĕ ngày 1 tháng 5 năm 1958, một số trí thức người Thượng đứng đầu là Y Bham Êñuôl Êđê thành lập Ba Yơrka. Tổ chức này chủ trương đấu tranh bất bạo động, yêu cầu chấm dứt ñu iâu mọi chính sách phân biệt đối xử đối với sắc tộc thiểu số. Ba Yơrka là chữ viết tắt tên bốn dân tộc chủ yếu là Tây Nguyên, Ba Na, Jrai, Rade và Kơho. Yua anŭn ta ƀuh anai tơm tơpul anai ñu kơ tơlơi Ba Yơrka yua hơget lĕ, đa lĕ hiư̆m pă Ba Yơrka. Yua anŭn tơlơi anai mơi pơdah brơi ih ƀuh thâo pơñen kơ tơlơi rơnŭk Ba Yơrka anai. Jing tơpul arăng tŭ juă. Ta kiăng lŏn čar kơ ta pô mĕt wa. Yua anŭn, yua anŭn ƀing gơ̆ bruă ƀing ñu ngă, ơi khua, mĕt wa khua mơduôn đưm đă bruă kơ ngă tui anŭn laih, kơ tui jing. Pơ ta ră anai, hiư̆m pă ta ngă. Tơm brơi ta dŏ pă ta nao pă ta dŏ, brơi ƀing ta hmâo tơlơi pơmĭn. Brơi ta hmâo tơlơi pơmĭn, ta đuaĭ čar arăng ta kiăng pơdrŏng sah đuaĭ hă. Ƀôdah ta đuaĭ kiăng tơlơi mơak hă. Ƀôdah ta đuaĭ hơget ta čang, ngă khua. Rơnŭk ơi yă đưm đă ră hlâo dih anŭn. Kơ kăn lĕ mơ̆ng kơ khua. Đuaĭ kơdŏp arăng ngă sat. Anŭn ta thâo pô hlơi phŭn khŏ pô anŭn yơh pô khua. Pô hlơi pơdrŏng bruă pô anŭn yơh pô phŭn. Samơ̆ kơ ƀuh ră anai lu mơta hơnai anŭn mŭt pơma hăng Yuan pơlư. Ƀuh arăng iâu ta sep ta hŏk mơ̆n, ƀuh arăng iâu ta mục sư ta kơtưn yơh. Samơ̆ tơlơi anŭn kơt tŭ yua kơ ta. Ană ƀiă anai, kơnung djuai, plei pla ta ngă hlŭn. Lŏn ala ta abih Yuan mă. Tơlŏ pơtâo ta abih Yuan sĭ. Kơyâo ta abih Yuan drôm. Ană ƀôn sang ta, grăp mơnit mông, grăp hrơi mông, dŏ čŏk hia ur krao. Yua kơ tơlơi hơdip kơnap. Abih bang yua mơ̆ng kơ ta pô ƀu thâo gum gôp. Ƀu hmâo tơlơi pơlir, rơnŭk hlâo dih. Ƀing gơ̆ dŏ tơlơi kơnap, djă pha pơtuang dŏ tơlơi tlâo ăt hmâo tui, tui mơ̆n kơ tơlơi pơgôp. Yua hiư̆m pă ta anai rơngai laih. Dŏ čar arăng laih ta ƀu tui ôh ngă tơlơi anai. Pô dih nao tơkơn kơ Mi, pô dih nao tơčang kơ Prăng. Ƀu tơdah ta ƀu hmâo tơlơi gum gôp. Tui hăng ơi yă ta đưm đă ră hlâo dih hiư̆m pă lĕ ta tui ngă ră anai lĕ. Rơnŭk anai tơlơi rơgơi kơhnâo kơhnăk mơ̆n pơmă. Ƀu djơ̆ kâo kiăng kâo nao sang ih ôh ta tơlơi gum gôp. Rơnŭk ta anai lĕ hăng tơlơi hmâo. Tơlơi Yuan iâu rơnŭk 4.0 laih. Kơnơ̆ng ih liên kết amăng tơlơi phone. Ƀôdah amăng Gmail ih tui pơhiăp nao rai tơlơi čun ruă ruê kơ tơlơi gum gôp hiư̆m pă. Kơ ană ƀôn sang đa dŏ čar dih, đa dŏ čar anai ta tui ngă kơ tơlơi anai. Yua anŭn kâo ƀuh lu mơta ană ƀôn sang ta lĕ dŏ kơƀah. Anŭn amăng tơlơi pơmĭn ta anŭn, đa hlâo, hlâo anŭn pơmĭn ñu hmâo yơh, sa ƀu dưi ngă, tha drơi hĭ đôč, djai hĭ đôč, ƀu dưi ngă ôh. Yua hơget? Biă mơ̆ng ta pran jua ta khăng. Hmâo tơlơi pơmĭn. Hmâo tơlơi thâo. Samơ̆ pran jua ta khăng mă mơ̆ng tơlơi hil nač, ƀuah tơdruă. Tơlơi anŭn ñu ƀu thâo jing ôh, ayŏng adơi. Yua anŭn, tơlơi hră anai lăm arăng mơit rơnŭk Bajaraka dih, lăm ngày, kâo răk tơlơi Jrai, tơlơi Yuan biă. Ngày 25 tháng 7 năm 1958, Bajaraka gửi thư đến tòa đại sứ Pháp. Anŭn anai ƀing rơnŭk Bajaraka ñu hmâo mơit hră ƀơi anih čar Prăng. Tòa đại sứ ñu yua Hoa Kỳ và Liên Hiệp Quốc tố cáo những hành vi phân biệt sắc tộc của chính quyền của Việt Nam Cộng Hòa và yêu cầu các cường quốc can thiệp để người Thượng được độc lập. Trong anŭn ñu lĕ abih bang bruă hăng tơlơi mơthưr hră mơar kiăng tơbiă đuaĭ hĭ. Amăng anŭn kiăng hmâo tơlơi rơngai. Ñu iâu lu bruă ta ƀuh hiư̆m pă. Ơi yă ta hmâo mơit hră laih. Laih dơ̆ng rơnŭk ta kơ anai răm mơit hră mơ̆n. Djŏp anih wơ̆t čar Phăng, Prăng. Truh kơ čar Mi tar ƀar lŏn ala. Ta rơkâo kiăng tơlơi rơngai độc lập anai. Anŭn đa lĕ ƀuh ta anai ngă mơta đôč lah, ta hmâo phŭn kha ôh, hmâo ơi yă ôh. Hră mă ar đưm đă ră hlâo dih, ƀu hmâo ôh, ƀuh ôh, ta ngă mơta anai đôč. Anŭn ih lăng tơlơi video kơ tơlơi hră mơ̆ng dah anai lĕ. Ih ƀuh ƀơi tlôn video anai lĕ, màn hình prong anai ih lăng. Mĕt wa. Yua hơget lĕ, mơ̆ng mơdah brơi ih ƀuh kơ tơlơi anai. Anai ñu lu mơnuih thâo djă ƀing điện thoại hơnai lĕ. Ñu ƀu triăng lăng ôh, kơnơ̆ng hmư̆ arăng rơwe đôč. Đa triăng ih lăng, đa lĕ ƀu đah mơta. Đa triăng ih lăng. Lu kơ ngui game, lu kơ tơlơi lăng, tơlơi TikTok ƀôdah anai dih. Ƀu kơ ñăm lăng kơ bruă kơđi čar. Mă mơ̆ng ta ƀu triăng lăng anai yơh ta tơdu pran ta, wăt pran ta, ta ƀu kiăng ngă dah, hmư̆ arăng hiăp pơdih, ta nao pơdih, hmư̆ arăng hiăp pơdih, nao pơdih. Kơnơ̆ng ta thâo ngă, ngă brơi kơ arăng, hmư̆ tơ kơ arăng đôč. Ta pô ta kŭt lĕ sem lăng ôh tơlơi anai. Yua anŭn ñu lĕ, trong tháng 8 và tháng 9 năm 1958, Bajaraka tổ chức ñu iâu nhiều cuộc biểu tình tại Kon Tum, Pleiku, Buôn Ma Thuột, nhưng đều bị trấn áp. Tất cả những lãnh tụ của phong trào bị bắt. Rơnŭk hlâo ur krao mơ̆n. Lu anih. Mrô sa, Kon Tum. Mrô dua, Pleiku. Mrô klâo, Buôn Ma Thuột. Hmâo klâo kơtrĕč anai tơlơi ur krao. Samơ̆ hiư̆m pă, mă abih pơdjai hĭ đa. Yua anŭn ñu lĕ anai, abih bang bruă kơ ană ƀôn sang ta nao hăng tơlơi sa pran sa jua, ta dưi pơkơdơ̆ng, ta dưi rơkâo, ta dưi pơdah bruă kơ tơlơi arăng ngă sat kơ ta lĕ, ta či dưi. Ƀơi tlâo anai dơ̆ng hiư̆m ñu lĕ, Mặt trận Giải phóng Cao Nguyên năm 1964. Ta ƀuh, Mặt trận Giải phóng Tây Nguyên. Cao Nguyên anai. 64 kiăng kơ tơlơi hăng tơlơi rơngai. Ta ƀu djơ̆ kiăng nao rơkâo rơngai kơ čar dih, kơ ngŏ čar anai. Ta kiăng rơngai lŏn ala ta pô. Ta sang anŏ tơlơi buih ƀơ̆ng. Lŏn ala hma pơdai. čư̆ čan, kyâo pơtâo ta pô mĕt wa. Yua anŭn anai ta rơkâo. Phong trào tơlơi rơkâo ƀu djơ̆ phrâo ta anai ôh. Đa lĕ ƀuh rơnŭk đưm dih ñu ƀu thâo mă bruă ôh lah, ƀu kiăng bruă, ƀu djơ̆ ƀu thâo. Thâo ƀing ñu đưm hlâo ñu pơit hră djăp anih laih, djăp čar laih. Ta ră anai kơnơ̆ng ta tŭ ơm pĭt, pơbiăt sa jơlan nao sa pĭt. Ta či jing yơh. Đưm đă ră hlâo ơi yă ta tŭ čong dlê, tŭ čuh jơnah, tŭ klơi tơpŏng. Ta anai kơnơ̆ng ta pla đôč, tuh ia đôč, ta gŭt ngă lĕ. Ƀuh pơdih ruk, pơdih, ƀuh pơdih ruk, tih ƀuh Yuan kơluh tih kơ Yuan. Ƀuh Mi lĕ kiăng ta kơ Mi, ƀuh Prăng lĕ kiăng ta kơ Prăng. Tơkơ hmư̆ ră lĕ, ôh, gih anăm ngă kiăng yơh. Tơgơ̆n yơh. Tơgơ̆n tui djai tui, tơgơ̆n tui djai tui, tơgơ̆n tui yơh. Yua anŭn mĕt wa, mơi tơlơi čun tơm anŭn kơ tơlơi ruă ruê, kơ tơlơi mơi mơdah. Lu kơ tơlơi thông tin anai lĕ, ih ƀuh laih, kơ tơlơi mơi brơi ih lăng rup anai. Lu pơmă kơ tơlơi thông tin. Tơdah ƀing ih tui duah, tui sem lăng ih ƀuh lu ayŏng adơi ah. Plơi pla. Lu pơmă ih teng lăng ih ƀuh hmâo rŭng răng, hmâo huĭ ôh. Brơi tơ ih sem lăng. Tơlơi hră anai. Kơ phŭn krŭ, kơ rơnŭk Bajaraka. Hlơi dưm ñu. Yua ayŏng adơi ah. Anŭn mông anai hlâo abih mông laih mơi bơni ayŏng adơi, ană tring ƀuôn sang khăp ing hlâo kiăng pơjưh mơi brơi pơjưh hĭ mơi hrĭ pơkiaŏ hĭ kơ tơlơi màn hình anai. Tơlơi sem gru, rơnŭk Bajaraka, brơi thâo. Anŭn mông anai mơ̆ hơ̆k mơak ƀing ih hmâo mơnit mông ƀing ih sem lăng kơ tơlơi tŭm mơi mơdah, tŭm ruă ruê. Lĕ tơña nao rai tơdah ƀing ih ka hmư̆ đah ôh, ƀu thâo klă ôh, mơi brơi ih ƀuh sem lăng. Lĕ mơi ruê sĭt nik ka ƀu tŭm nŭm mơi ruê tơlơi čun mơi anai hlâo abih mông. Jrai New Free, mơ̆ hơ̆k mơak ƀing ayŏng adơi ƀuôn sang khăp ing khăp lăng. Bơni ƀing.